Heyrðu, þú ert að leika Mjallkvitni og dörgónu síðan Mjallkvitni Já Og ertu búin að leika áður? Já Og er búin að vera gaman? Já Og hvað eru búin að vera Eruð þið búin að vera að æfa meira heldur í Mjallkvitni? Mjallkvitni og svo alveg Kasper Jesper Jónatan Já Og er Ætlar þú að leika meira eitthvað í framtíðinni? Já, ég held að það. Og hvað, veistu hvað eru þið mörg sem eru það sína núna? Sólí og Sævar og ég og Steinar og Bára og Elva og Hjalti. Það ekki stótt að klukka morgun? Það getur ég að hjálpa. Ja, Steinar. Ég búin að heyri hérna. Hvað er þú? Já, það er það að segja þínu og eitthvað. Jæja, hvað er þú að leika? Tvö og þeim, ég er dvergur og viðaður. Ertu með tvö hlutverk? Já. Og hvernig þín er búið að vera? Flóvelt. Gaman að leika? Já, ég er suðið í. Ætlarðu að leika eitthvað meira í framtíðinni? Það kemur ljós. Hvað er ég? Hjalti, þú verður að standa við hliðina Báru. Þetta er myndaðugur. Sjá, skari. Æ, alveg. Hvað ert þú að leika? Herði, ég er hérna galdranornin. Og hvað gerir galdranornin? Hún á að hérna, eða ég er drottningin og svo á ég að mamma mjallkvitar. Og hvað gerir, út af hvað gengur þetta leikrit? Það gengur út af það að út af mjallkvíti og dvergunarsjö og svo er ég hérna, sem sagt, mamma mjallkvitar. Ég spyr speginn í hver skipti hverju fegurst er, svo endaði með því að mjallkvíti fegurri Þá væri ég svo bálvond að ég lætt drepa mjölkvíti. Og svo hérna kalla ég sem þá veiði manninn og ég býð hans að koma og drepa mjölkvíti, fara með hann út í skó og spyr svo speginn aftur hvað er fyrirfallegri en þá segir hann mér að mjölkvíti sé fegurinn ég. Og svo endar það með því að mjölkvít, náttúrulega, ég fer að gefa mjölkvíti fullt af dóti sem ég er að selja henni, sko fullt af dóti já, svona epli og greiðu og svona svo enda með því að ég er náttúrulega verð fegurri og ég er náttúrulega dansað að gleði en svo þegar að spegillinn segir að mjölkvít sé ofnir er lifnaði við þá ég er þetta niður dauð Kallað á veiðimann sinn Veiðimaður, komdu þetta Það sem verður ekki aftalega sviðinu. Farðu og dreftu mjölkvíti, svona snáfaðu böttu og ertu blessaðu það. En veiðimanninu þótti og vættum hana mjölkvíti og sagði henni að hlaupa eins langt í burtu og gæt. Mjölkvít hljóp og hljóp og hljóp lengi, lengi, lengi. Þar til hún kom að litlu húsi. Hún gekk inn þó engi væri heima og sá að það var lagt á borð fyrir sjö. Hún fékk sér smá bita af öllum brauðsneiðinum og lagði svo eitt rúmi og sofnaði. Sjö dvergar kom nú syngjandi heim frá vinnu við námugröft. Mjallkvít sem býður Hvað er það? Ég draug, ég gerðum að þið draugum Hvað er það?
kaupa belti. Já. Enga, ég sem var einnig að hjá Bjarna Hara að kaupa það rétt á það. Nú, er það? Já, þetta svo flott belti maður að ég held að hann hafi bara verið, hafi nýtt verið að kaupa. Bjarni þekkti ekki drottninguna, keypti beltið. Drottningin festi beltið svo fjast á mjallbitið á náðegi andanum og datt niður sem dauð væri. Sér að flytja mjallhvíti með sér heim. Í fyrstu neituðu þeir. En þegar þeir sáu hversu konungssoninn var hrifinn af mjallhvíti, breyttu þeir ákvörðun sinni og leiðu honum að taka kistuna með sér. En þegar verið var að lyfta kistunni, gerðust mikil undur. Eplabitinn sem hafði setið fastur í hálsinum á mjallhvíti rakk upp úr henni og hún opnaði augun. Drottningin trúði varla sínum eigin eyrum þegar hún spurði spegil sinn. Spegil, spegil, segðu þú mér, hver á landi fegurst er? Falleg ertu drottning mín, en falleg er þú mjallhvít, sem nú er brúður konungssonar. Þegar drottninguna var ljóst á mjallhvít ætlaði að giftast konung sinni, fékk hún áfall og dó. Konungssonurinn á mjallhvít lifði hamingjusöm til æviloka. Það laga ekki sko. Köttur upp í mýri, settu upp á sig stýri, út er ævintýri. Heyrðu, hvað hérna á hurðinni? Nú, þetta leikhópur. Sem að skráði sig á námskeið hjá mér á vegum farskólans í leiklist og við erum búin að vera að æfa núna síðan bara fyrir jól, tókum okkur smá jólafrí og byrjuðum svo aftur bara í janúar og erum núna sem sagt að klára að sýna það sem við vorum að æfa sem að er mjallhvít og dvergarnir sjö og þetta námskeið er sem sagt fyrir fólk sem að hefur fötlun einhvers konar og er mjög breiður hópur, en ofsalega gaman að vinna með þeim. Þau eru í þessu alveg líf og sál. Og hafa mikinn áhuga á leiklist og leikhúsi. Og ég veit það sjálf að þau hafa verið, á mínum öllum sýningum hafa þau verið gesti, þannig að hér fyrir mikið leikhús áhuga fólk. Bara mjög gaman að vera með þeim.